Nanyenda na nakubajuraho ba directors aba okuza kuba ba director bakakora bati buri director akaba nashashura millions kujoininga kuba nka director. Millions ezo zikaba ziri ezaki? Zikaba ziri ez'okugura 20% ya shares omu Health Seed Foundation. Twaguma twamara kukwata esente tukagira ngu twamara kukora omurimo ogu hasigaraho akasente kakye, noija kushanga ba directors buri omwe yaafunaho 20% baakabagana ba director. Akasente akaratsigareho ahakuba buri omwe omu foundation egi naaronda sponsor. Ku orikureeta sponsor, haine percent ei orikufunaho kandi na percent endiijo eza omu nshaho ya foundation. Hati ba nanka ba director bafuniramu aho. Oshanga director baafunamu kwonka side y'okufuna. Kwonka buri orikwija omu foundation egi tarikwija ngu aije kufunamu. Noija oizire n'omutima kukora kugira ngu ekintu tukitware tugire ahu twakihitsya. Okufunamu n'okw'abandi hati nitukora ahabw'okukunda na n'ahabw'ekiri omu mitima yaitu. Ahabw'okuba nituronda emitima kandi na Ruhanga ku akukuronda kukukoresa ekintu, takucekinga sente ezi oine aha bank account, nacekinga omu mutima okwikiriza ku oine akugira tukore omurimo ogu. Twine members omu foundation egi, niinyenda kubagambiraho aha ba members. Twinemu nka Nageta Elvis Masaka mukuru w'omurimo wangye. Twine Binomugisha Emmanuel tiyabaasa kwija, aine ebyamuteganisa kwonka nawe ni member. Nabaasa Claire, nabaasa Claire nawe ariyo naija aine ebyamuteganisa kwonka ari naitwe. Twine Turyasiimwa Constance noobaasa kuruga omu abantu. Twine Akumu Annet. Akumu Annet n'Omukenya haza abaire agiireho Kenya Naatuura omu Uganda nakira kuba ari omu Uganda haza abaire agiire Kenya kureeba abaahuriireyo ekiro kikuru mbwenu obwire bumukwasa atari mu Uganda tiyabaasa tiyabaasa kuhika omu mwanya ogwo kwonka bari naitwe baabikora omu niija kubareeba. Twine Tusinkire Peace Kanyima ogwo ni sisita wangye nawe yaagira ebyamuteganisa tiyabaasa kwija naatuura hare. Twine Amon Tumukunde nawe nikwo ago abaire ari aheeru so mbwenu haijire ariyo naatereeza eki na kiriya tiyabaasa kuhika aha kakiiko ka mutaano. Twine Immaculate Kyokunzire ogwo ari aheeru tariho aha. Twine Ainomugisha Raymond Spirito Raymond Reza twine Twinomujuma naabaasa kwimuka ohurireho abantu aba. Twine Ayebazibwe Mbabazi, na Mbabazi ari aheeru, Ayebazibwe Mbabazi nawe ari aheeru so tiyabaasa bariija nibaija kwija tube turi nitukora eriija kwonka hati bakiri aheeru kwonka bari Twine omushaija ogu naimuka nawe abahurireho omuntu omuntu oby'entambura nakira kuvuga so omuntu ogu n'omuntu waitu nawe ni owaitu. Then twine niinyenda erizooba niinyenda kubanjurira komiti N'amazima mbagambireho ahabw'enki omuntu nooba noyenda kushutama omu komiti. Omurembe gw'erizooba waronda waaba noyenda kuza omu banka for example okwihayo esente kurondayo esente ninga omu sacco, waaba mutari organized mutaine nka komiti noshanga batabahereza sente ezo ahabw'okugira ngu nibaba bati ekintu nibaba nibarakitwara serious. So n'abantu abamwe abatwire aheeru komiti nkanye ningikora kare kwonka haine abatwire aheeru naagyezaho kubarinda nti baije for example nk'ogwe Brenda atwire aheeru na Joshua Prossy nawe akaba atwire aheeru n'ogwe nawe atwire aheeru. So abantu abo nkazibarambaramu nareeba kukora komiti batariho ngira nti no let me wait for them nabarinda baije abandi tibakaijire kwonka baijireho nituza kukirwanirira kiri baijireho nituza kukikwasa kugira ekintu kigyende omu maisho so erizooba niinyenda kubanjurira akakiiko mumanye buri omwe amanye ahu arikuruga. Kandi buri omwe nimbashaba ati ahu araagwe akore akozire, akore n'omutima, akore aine aha mutima. Kandi akore n'omutima ogu gumwe, tutwarize ekintu tukiihe aha level egi tukiteeke aha level endiijo. Ahabw'okuba ebintu nibibaasika, ebintu nibibaasika. N'owaayombekire eki ekizimbe naabaasa kuba ayombekire just a plan. Akagira ati kwonka ahabw'enki ntakwombeka eki ekizimbe? Hati naakwata omushaho yaashutama yaateekateeka, baatandika omusingye musya baayombeka baakishakara hati tukyemereiremu turimu tukigambira. So ebintu nibibaasika buri kintu nikiruga omu puraani y'okwikiriza y'okwikiriza but I can but I can do it. Yeah. So nkambanjurire akakiiko aka chairman w'ekintu eki naaza kusigara ari iwe nanyongyera. Vice chairperson naaza kuba ari Tushabe Brenda. Ahi ntari mba ntariho buri omwe yabikwasaganya ninga nagira ebindi ebi nkora mbwenu obwe kyona eki orikuba noyenda kumbuuza nabwo nimbaasa kukimbuuza kitekerezize. Then tugyende ahari treasurer. Treasurer twine omujuni man nimukabareebe. Ogwo omushaija ogwo niwe arikureeba esente. Nawe arikurya munonga sente. So ogwo omushaija ogwo niwe ariyo naashingira sente. Kwonka embiika ei turaabiikemu sente nituza kuba nituzibiika omu banka. So naanetaaga signatories. Omu banka baakuzayo nibaine kuba bari bashatu kubaza ahaiguru. So ndonzire abantu bashatu abaraabe nibakwasaganya ekintu kya banka ekyo. Twayetaaga twatunga esente bazitware bazibankinge, twazetaaga bazeyo bazihe. Omuntu omwe takubaasa kuzihayo. So obwo abantu abu mugiisireho abandi, mugiisireho naabaasa Claire, ou naabagira nti hamwe naija hagire owamuteganisa. Naamugitaho running, running. Abantu bariyo nibabiika esente ezo, ku ziraabe naagira ekyabaho n'abashaija abo bari tindi n'okubamu. So twine public relations officer ogwe ni Turyasiimura Constance. Omurimo gwe aine kutunywanisa na companies ezindi kandi aine kuturondera ba sponsor kandi aine kutunywanisa kunywanisa Heal the Sick Foundation okamakinga sure ngu Heal the Sick Foundation erimu neekura. Waareeba etakukura kikukakatako iwe n'omushango gwawe. So oine kutunywanisa n'ebitongore ebindi tukagyezaho tukashakayo. Twine kushaka. Then disciplinary committee. Disciplinary committee, egi committee agyebembeire nibamweta Toshabire Prossy. Ayebembire akakiiko ako haza kariho abandi bantu hariho Tumukunde Anne ou naabagira nti ohagira ahu yaarengire omu Uganda kandi twine Kyokunze Immaculate ogwo nawe akiri aheeru, twine Sophia Nalweyiso, Sophia Nalweyiso nawe akiri aheeru. Egyo niyo ofiisi y'omukyara ogwo Prossy eya discipline hagira owagira emicwe mibi, hagira owashobya, ogwo niwe ariyo namukwasisa. Then katugyende omu maisho. Twine transport managers, transport manager natweta Elvis ndikuhurira abantu. Ogwo niwe transport manager waitu. Hati nk'eriizooba haine oine ahu arikwenda kuza, arikwenda bagire ahu baamutwara, nituza omushaija ogwe Elvis, niwe aine kumutwara niwe akuheeka aha mugongo, niwe akumanya kwonka waaba oine ahu orikwenda kuza toona kuhitsyaho orugendo. Then aine assistant we, vice we, orikuba naamweta Dickens Ariho.